Ntira iyo gutoka sensemo y'ibunge abo basi county ya Kisii wakwa nenkoba nekirasi yakemo kegatwara umuchando ritukoria rero nigo bono yo deneganga yo guchakoriye kirugo kibojumba sensemo yo Dr. Samuel Siringi hanyara ko bakagotarre skuru yo na korotota ebirasi ebyatwara umuchando hasarire ira yo guchakobeka ebinto biri biganetie kwenekia konyara koba bigotanga enkobe yo muri kitopetwel machini nwarenga sensemo yo robotirwa ya senchero bwikirana Sentunda ya gatatu nigengoba ya nyakoba ke waka eskuru yoboroso yanyantira egotoke mewodi ya basibogetorio eunge abasi county ya Kisii. Siku ne bade mechande menge chinga kichinyinge enkoba yara nyusumbera matoka mange enkoba ndani ya 1976 ekabya gidia abana bantu akine bantu mbakuwe tinya saga bakonya anadega ja 2010 na alega kaiga salivilas na ndibone irole ire round ya gatatu na alega bitone class ya kamo yakire to 1. So lende daktari yose ngejuwa chakwa huko yanda kwa ministry education na watu wakanywa naki kwange bating ya kwango etabono mwana onkaga kwa etirega kwanyala bayo litiora bakwania na ande babateme chandi babu ati school yeni ga yabetereiri oyo kuriyekero kibochumba sebunge yo Dr. Samuel Siringi gutare skuru yo nakuratamaga chayo ili banale goeta skuru njiro mondo nganje begisemi njebwega no masomi igona aranga tiangija ndigererie enkobe yabage wakaga etu abane bahati kiara eskuru eye mwana atalengo kanga gusena botwale dogukwana mangana mangao bono kubwa bono igoto igore nyasaye nga akarora ebe engakiri abana batayo lakini oko bana igure nga eneli ya gatatu egende gie kworo kingelinga ntutekeire ndo ko lightning arresters igo arresters njitekeire chigere gutanga ekiagera asa nyinge goji ekere ko bayekanga bona abantu mbasirite au kwanekerekyo nigabona nyakabaga kwenekinga nigarachkobeka ebintu bigotanga chingoba eri gotanga makwayo ekeraborkiwa habarobere wechigo chaka amasomabo omutinyi obocha ene party enene igonda abuli bali batenerete ega kwende eskuru BOM banyara ko bakobwatia injibwe ngora enda se Ministry of Health ingende mbaboli nga abana batakiriwoje skuru igegende kyokumingelinga totalendeti onye ndirikanga abana mbaso skuru ga January totaramanya gose class yeke inkere safe nabora anyole na endege koirorera kiyakorere klitangani eyakorere ya kabere bone ya gatatu ntubuna abayiboli kanga tuatemire kogenda isiko n'abarayi baito toboli tobeke lightning arresters igati ya abatendebe skuru na bwega bayiboli nigo bagokire getambukire kiga gyokobekwa ebintu bigotanga chinkoba na kumwake nambi ya Moske Siringi asengane yo ntenda iranilio mabisa Siringi munambi ya mano mabisa Siringi okorira mangana amange gweta na ndi buna bono igekerari gweta gaiga nga ngoetare ngoigunge nkobanja ache skuru eyeito obogeire uchire gotwa pole bakimo ko matebimbia mono omabisa tiganya sago seseni nanda akwagate ntue tole maegago nandi buna gwatana nguchi gobwatereriora mangana ya gochibosio gaki ntue tole maegao ayo tubwaterie gente keiga muna bono nyendiria abana baito baringe skuru gaiga kanga abana baito mbakwete gaki tari boigo bona nyasa akabatiga moyo igekerenga nkiari ngo nyasa abatigirete moyo na kiare konyarekana bali bande bale stakeholders mubwatsi Dr. Siringi erinde motokonyera abana mambiende chumatata letano abana ngocha bale ngai bakobera obono bakong'oba nene na ndrene ko request omwesimiwa mutarachiwa otokonye tanda arresters egekogera enkuba yabere koiroreraga eneri ya gatatu nande bono tokomanyanga ekere mbure kororekana saa 6 abana baocha kugendaka bono okosaba okonene nga gwetera the ministry nandire ndi maitenga nabora to assist gwetera ringaneri gasengencho no manyitake please assist us to have the tanda arresters chitokonye erinde egesakwegita gegokina kireze skuru gekoreki kebioke reporteria en Soko TV Kuraigai County ya Kisii Chepetwel Machin